kita, tigang kita tanawan, igula kita giniimbitar, napakadala kita ha, Tacloban para hini nga scholarship program pinagihan GM Mondihar nga magiging usa ka nga scholar ng bayan. Magiging usa ko ninin nga magiging usa ko na ninyo nga burubalabag ano, mapakadto kita magkadordilain nga barangay han Tanawan, aaghaton ta. Tapos ang akong pabubuhaton mag-uuro eskwelahan ako dinhi Tanawan, mapakada ko Assumption Academy, mapakada ko TCSI, mapakadto ka Tanawan National High School, mapakadto Kiling National High School. Kundiin makikigsumpayan kita ton era principals and supervisor na magkaada kita hin guti ay ano nga speaking engagement tonyo aduri kala ini gihapon kasi nga diploma program. Pag mahuman nila ang 3 years and gusto nila mag-proceed to a degree course, pwede nila mag-proceed. May ara kami gihapon, J. Monterey Computer College is offering Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management. So right after mag-graduate nila ang diploma program, pwede nila mag-proceed. BSBA, 1 year nala ang ira kukuhaon para makatapos ang BSBA. So, in Sakuban 4 years, duha dayong ka-diploma ang ira makukuha. Usa for diploma program in Hospitality Business Administration and usa for Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management. Ma'am, Nga mga less than 500. may na ba nagpa-enroll nga kuan para yan nga August? Waray pa. Actually, may ada na gihapon. May na. Pero tub-tub saan itong iyo mga pira. August, Pero mga pira tiyo estudyante nga kayo ng lanon. Depende po ang slots na ginatagan test na like an una nga year may na kami 300 plus na slots, may na 200 Wako daw mo nga yan ano? Yes po. Pero ito As a matter of fact, for 2 years, consecutive years na, pero hindi kami nag-regional champion. Skills competition. Mga skills competition kinita kanina entrada pala damo ang mga mga accomplishment ng GM Mondihar nga ang mga estudyante din mga nagdadaog mga competition. Yes, suggested naman yung diploma program. Namon first nga po ang nagdaog nila, naglaban kami na regional competition na Baguio. Yeah. Kita bread and pastry. Pag-bake. Amon din hiyan ka ng iraliwat baga panluto. Production and C2. So magiging tinapay, cakes, pastries, ani din nagiging laboratory. Sana all ka talaga mapapasana. So imagine nila itong era when it comes to kompleto, no? Kompleto talaga. Ora-ora ka pa diri sa miringa. Wala kami tulong nga oven. Panimon tinapay. Yes po. Labi at pudding. Ang bartending. Ini ang mga talent ininira, ang mga maghiligin mga kuang-kuan, mixing. O daw na among ladto kay gin man ladto nga nin syuktong. Ano ma? Okay na kami adto na unang adlaw. Green beach pwede naman, no? Wines and bearing. So imagine nala no, makikita gud niya talaga nga pastilan kung nakuha iyo ayo gud niyo yung kawanga usa nga blessing para mga kag-anak ng labi ng mga estudyante an iyo nala Bartending laboratory. housekeeping and C2 laboratory. As well as the front office. So para inihan o sa ini nga kuan kung tutuddan hirap pati unan hiton mao nga pamatasan pag-atubang hiton. Mga clients okay, di ba? Office nila. Bye kita. Front office. Laboratory for housekeeping, may na ako dito laundry area. Okay, washing area. Yes po. Kasi siyempre kay pagkurukuso kaya nang lan mabaro hirap pagkurukuso adan washing machine. Tama nga paggamit ng washing machine. And room, no? Kumbaga magro-roomboy ka, no? Or pag housekeeping na. Kung hain yung bubutang itong luggage, no? Pati lang itong pagpilo-pilo itong mga taklap, no? Mga linen, no? May dito mga proper pangayad, mga Kompleto yun nga. May diesel, may gasolina, may mga parts. So yun, amoy iyan ka ng single course, no? Adton maruruyag, no? Adton mga titibig ang kamot. Ay, ay mahilig man kuro kalikot, ano? Kuha ka mo didi GM Mondihar. Kay dako inin nga bulig para iyo. Kay matutut doang kamon maupay nga education when it comes to pagkuan talagahan equipment.
Amo ini an EIM liwat kita. Electrical. electrical. Maintenance. Oo. Mag-wirings. Wirings liwat. Adi man din ni mga circuit breaker, kunti kang kon. So kanang test dagi hapon accreditation dako inin ha iyo nga bulig. So adi na main switch. So dian ka na iraan mga proper, no? Oo, ano na tawag ini? Tool room. Tool room. Oo. Ito na dito ang mga dito. Ay. Ala. Ala, nalilino. Good morning. Ay. Opay nga aga iyo. Opay man. Opay nga aga tonyo. Oo. Kumusta? What a beautiful Wednesday morning, January 25, 2023. Magiging mangrawa kayo yan na ano. So far ini nga ato na paghihimang rawan is about the scholarship program han nga TESDA through GE Mondihar Computer College. Istorya. Ay. Istoryahay kay Dayo. Dayo ko no. Siyempre tigang kita tanawan. Igula kita giniimbitar. Napakadala kita ha. Tacloban para hininga scholarship program pinagihan GE Mondihar nga magiging usa ka nga scholar ng bayan. So ini dako ini tiupay nga paghatag ano hin pagbulig iton mga estudyante nga karuyag umiskwela, labi na nga karuyag umiskwela ngadto Tacloban. Mga kasangkayan daang pula ka magin papasabot nga ini nga pag-eskwela po no in may dahinin allowance nga 21,000. Imagine ano adton mga estudyante nga nagkukuri pag-eskwela yan nga pag-graduate iton era senior high dako yung nga bulig para gihapon ton kag anak no kay diri na hira mo problema ha 3 years ini nga pag-eskwela nga na siring pa waray ka na rason. Wala ka nang rason para hindi pumasok sa paaralan. Kasi ang budget mo every semester is 21,000. Base po sa ating pagpagpanayam kay Ma'am Maika, Compio Danday, ang sabi niya is through tinatawag na through check or it could be kung sakali meron daw sabi naman ni Sir Dondon through GCash. So imagine that 21,000 for your allowance no and for your projects. Pagdating naman sa tuition fee, pagdating naman po sa mga bayarin sa school, wala na po kayong babayarin. Ang sa kanilang ay wag nyo pong naku may danasari nga nag-asawa dayon Senior San Miguel. Ori pa nga ni makatapos nag-asawa dayon. So kanugon no. Una-una ni yung pinapeskwela kamot gobyerno tingod hinin nga TESDA program. Nga na ongoing ini ha. Ongoing. Para inin school year 2023 yan nga August. Salit ano pa man ito ginuhulat no. Anamong pagkadto ginisbutan namon regarding han mga qualification yan han mga era mga ano pa inin subjects no requirements but and second part this is the second part an aton pagtoryo guide about the equipment the facilities no medyo naton di talaga maiwasan nga baga ito naton ka paog ano oo baga diri ta mahimong magseryoso baga sorry la no kay pastilan ini na nakilala or kilala kita nga sugad ano baga very kuan la kita no natural la kita natural born citizen inborn inin nga may differentiate I have many colors I say differentiado. So again sige pagisbutan tanay before ta igtoryo guide an mga
hingangadtuan, no? Ang GE Mundihar. So ang GE Mundihar, no, makikita naman ni namumutang ini, ha. Dalanhan, Barangay 71, Naga-Naga, Tacloban City. Aluwag ining eskwelahan kay imagine na third andanas, no? Tris andanas ini. So adi ang college and technical vocational courses. Kung makikita niyo or mababasa, ang Bachelor of Science in Business Administration. Ang 3-year amo din sinisaring for 1 year ini na. Kung mag-eskwela ka, magtuhay ka, tapos matapos nimon imo for 3 years, may danire go offer nga 1 year. So in just 4 years, no, may da ka na degree holder ka na, duha pa nga diploma tungod ang 3-year diploma an Hospitality Business Administration. Pinaginin aaday ni nan ira curriculum or sinisaringan mga imo eskwelahan, no, amo an food beverage services in situ pagod ini, ha, diretso na in situ, ha, bread and pastry production, NC2 gihapon, bartending, NC2 gihapon, housekeeping, NC2 gihapon, cookery, NC2 gihapon, computer literacy. Oo, computer literacy. Ano pa? Tapos, ang technical vocational track in na offer gihapon nila an 1 year aday ni an automotive servicing with driving lesson, electrical installation and maintenance, bread and pastry production, ang mga short courses ini. Oo, pero they are offering an 3 years, amoinin ang 3 years nga scholarship. But if you want to go to hana technical short vocational courses, amoinin masunod amon hairdressing, housekeeping, bartending, cookery, and they also offer a nursery 1 and 2, kindergarten, elementary and junior high school from grades 1 to 10. An scholarship is available through tertiary education subsidy, CHED, tulong-dulong program, universal access to quality tertiary education act, and PCSO and LGU scholarship program. Ngan an SHS voucher program. So for more information, please contact 530 local number, 530-4739, and 0917-637-9115, or visit the campus at Barangay 71, Naga-Naga, Tacloban City. So magiging usak ko na ninyo nga burubalabag, mapakadto kita magkadordilain nga barangay Hantanawan, aaghatunta. Tapos ang akong pabubuhaton, mag-uuro eskwelahan ako dinhi Tanawan, mapakada ako Assumption Academy, mapakada ako TCSI, mapakadto ka Tanawan National High School, mapakadto Kiling National High School. Kundiin makikigsumpayan kita ton era principals and supervisor na magkaada kita hin guti ay nga speaking engagement tonyo aduri kala magkakada kita sugad kay this gonna be one of my advocacy an education. You know what, education is the best policy. Although sharing ko pa man hika mo nga nag-ieskwela ko bisan la ko sugad nakatapos ako nakatapos ako ng GRCO, General Communication Operator, ang tapos nakatapos ako ito wala lang ko magkuha lisensya kay naabtan ako hadtohan na baga kuanhan an NTC. Now nakagraduate gyapon ako hin bachelor, pero dito lak na kinupay-kupay ang tubig at dagat bachelor nakatapos ako pinangonag dito I'm a graduate AB Communication, but the problem is I'm talking to myself, not you. Good morning. So amo ito amo lay ni. Okay, so you watch the video for the touring you guide of the campus. Inihan ko Yes po, for CSS. First, and kanang BS. Diploma. BS, BA, diri. And kanang 3 years. How is BA? So good morning. Yes, ma'am. Computer Laboratory 3 namon. So gagamit niya po niya for training for computer system servicing and C2. Ang 3 years, ma'am, upod ba itong hirahan
course din eh. Yes po, may nanira computer system servicing computer. in situ. Wow. Na nagamit gihapon nila. Then may Computer. nagapiro subject na basic computer operation nga nagamit gihapon nila. Yung computer. So may ada kami wifi, dahil yung Oo. maka-wifi niya nagkakapag gihapon. Ang laboratories. This is number 3 nga lab. Okay, we have 3 laboratories Wow. actually. So this is number Ala, parunganin yun Facebook ha, di lamay. Pero, oo, so imagine ano, upod inihiton iyo courses ang 3 years nga may dani yung subject ha na computer. Oo. So, ngayon kita luwat sunod. kita sa nga lab. Sir Don? Sir Don? Sa nga labhan? Pero breaker. Oo. Love. Oh, imagine ano, suhain ka pa. Mahagkot di dihaira. Dara nga may ada. Although, ano ha? Yan, magpapakuan lang. Mapapawalay ra ha. But this is iton ira ikipuahi tira ma equip when it comes to computer subject dako ini nga bulig kay ano in 3 years no may dani mababaruan what if kung baga may dani computer knowledge o siyempre high school ora-ora di ka maaram mag-control alt delete ano Kaya mo niya kay manruruba sila manruruba manaan yan yung computer. so troubleshooting gihapon. Yes, amo to ng computer system servicing. Wow, naninidigtak barahibo day, ma'am. Mag-assemble, disassemble, Oo. mananangata na mag-networking. Oo, okay. Trabaho. Panindog ka nagbarahibo kay speaking of panruba, number 1. Pero, oo. Okay, pastilan. Oo. Thank you. Oo. Laboratory 1. Oo. Laboratory 1 and 2. Oo. So, alagad ano sir, no? Itong masisering natin nga bulig itong magiging scholar, no? Ura-ura pa na ito, nanada na. Oo. Ako pa yung mga trainer. Yeah. As a matter of fact, for 2 years, consecutive years na, Oo. kami nag-regional champion. Oo. Skills competition. Mga skills competition, oo. Eh kinita kanina, entrada pala, damo ang mga mga accomplishment ng GM on the air nga ang mga estudyante din mga nagdadaog ano mga competition. Yes, so dyan naman yung diploma program. Oho. Namon first nga ko ang nagdawiran, naglaban kami na regional competition na Baguio. Yeah. So yun yung computer lab niya. Oo. So may rin din ni first COC, COC 1, COC 2, 3. So ano sila nag-assemble, disassemble, networking, gihapon. Then, troubleshooting. Naman sila naging gagamit. Alright. Oo. So adi man to ng mga kumbaga subject nera, the subcompetencies so ada itong di na nakita itong magkukuan kay kanan kuan may napaguton wifi day. Oh ha? O pa yan naman. Bay na kung pag mag-EML. Dire balit. Oo. And cookery. So makanto kita. Oo. Sige po. Oo. Register. Ako estudyante day. Tikitahan bread and pastry. Pag-bake. Oo. Amon din hiyan ka ng iraliwat baga panluto. Production and situ. Oo. So, magiging tinapay, Oo. cakes, pastries, ani din yung nagiging Wow. laboratory. Sana all ka talaga mapapasana. So imagine nila itong era when it comes to kumpleto, no? Kompleto. Kumpleto talaga. Ura-ura ka pa diri sa miringa. May Wala kami industrial. tulong nga oven. Oo. Panimon tinapay. Yes po. Labinat pudding. Ah! Oo. Oo, man imagine, no? So waray ka talaga mararason pa nga diri ka makakagtapos kay aada nga tanan, no? Ang gamit han na bakery. Oo. Hi, ma'am. Oh, hi. So mga kadilot kitahan, support area and cookery lab. So kay nang lanon ta kasi ini nipakita ini nga aton gin kakadto. Oo, sige. Sige. Ini kay nang lanon ta kasi ini nipakita no kay ana pipira naton talaga nga iba nga diri maaram han GM on Dihar. Oo. So may dani din extension na in niya. Oo. Extension for cookery, pero naman cookery laboratory. Oo. Oo. Wow. Mau damo gud Kompleto. dito. Kompleto. Oo.
Apag kaya na, ma'am, ano, anaton first year, pipira naton estudyante. First year namon yan na duha ka section, may kami duha, then may pa kami actually waiting list yan na. Oo. Nga mga less than 500. May na ba nagpa-enroll na kuan para yan nga August? Wala pa. Actually, may ada naghihapon. May na. Oo, Pero nag-start. tub-tubsan no itong iyo, mga At pira. August, nagkukuha Pero pa mga kami. pira tiyo estudyante nga kayo ng Depende lanon. po ang slots na ginatagan tasta. Like, una nga year, may na kami 300 plus na slots, may na 200 Wako daw mo plus. ngayon ano? Yes po. Pero ito nira nga 300 so far natatapos ba nira? May ada iba nga di rin nakakahuman. Oh, Di ba sayang. nagburod? Ay, gino ko senyor. Pagi sana all. Ayaw ka mo ito na, ikaw pagpadaraan ay ha. May pagkukiri Oo. laboratory. So, mga may dana dida ingredients. Oh. Okay. Di ka na. Aside sa training center, assessment center, gihapon po kami. Oo, oo. So, aniging kakanda kanira, assessment for NC2. So far in mga sport. Oy, mga kandida baka naman olives. Oo, di ka na good talaga makakabiling penrason kay. Tapos kompleto kami ng mga gamit. Oo, no? So ada nga tanan. So you are blessed enough hadto niya na magpapaka-graduate, no? Oo, kay actually ba na pwede pa mapakadto ha mga eskwelahan. No? Mga high school. Gido good man. Assumption Academy. Tanawa National High School. Oh, so mamay kalainin. This gonna be another challenge for us para hakon iubos nga sangkay. Talaga inin na dako inin nga bulig ang mga kag-anak pastilan di na kamo mag o problema. Ano mano doon no. Di nira magproblema, anira na la oras kung interesado ka makatapos talaga hinin nga ano kay inin ang 3 years no, ang 3 years talaga. Adi may estudyante dito. Yes po. Oo. Ang 3 years pag-graduate nila ano, sigurado ura-ura di ka dahil makabilihin trabaho. Yes. Oo, Mostly nagsisiman ito no. Oo, bartending na lang nga daan. Bako iton. Oh, ha? Bartending na muna. No, food and beverage Food and services. beverage. Oo. Good morning. Okay lang makita ka man no. Mga scholars din naman actually. Oh, For mga diploma. Yes. For diploma, hi. Yung lily, di ba? Yes po. Welcome to my life. Mga second year in naman yan na. Oo. Welcome to my life. Welcome to Cell. Hi, sir. Assessor gapon yan. Mas nagkalitan trainer and assessor. Hi, sir. Oo. Kumusta ka mo? So, bartending na din eh. Oh, ato paloyo. Oo. Oo. Don't forget myself. Sorry lang. Subscribe ka mo sa kaiton niyo. Sangkiton nyo. Oo, adi na didi ang bartending. Ini ang mga talent ininira, ang mga maghiligin mga kuang-kuan, mixing. O daw na among ladto kay gin man ladto nga nin syuktong. Ano ma? Okay na kami adto na unang adlaw. Green beach pwede naman, no? Wines and bearing. So imagine na lano, makikita gud niya talaga nga pastilan kung nakuha iyo ayo gud niyo yung kawanga usa nga blessing para mga kag-anak ng labi ng mga estudyante an iyo nala Bartending laboratory. may dapa dili ang bartending laboratory. So imagine ani na nga tanan kumbaga manihibaro ka mo, no? Manihibaro ka mo all over the world yung mga papano pag ang tips si bartending hala oray ti an follower sakit niya ang tips ang tips si bar nga usa nga negro nga mahilig magpinanimplahon ni Remnon manigas ka na. Oh, kay mababaro na hira din ni imagine in medyo ko itong dito balay kinag-order. Ito ni man kay nag-ginkong ko ito ng shaker. Kinita kito na Lazada akdaing din order ada paghimuhan mga kuan tails man. So guys damo nga salamat ano ito ni padayon nga pagsuporta sa channel ini dako inin nga bulig giha para iyo housekeeping ay sorry makadto pa ngayon the last one no makadto kita tan Waray kinin ka kita pakita ini nga mga magkadurdilain wines al mga paraho bugmado dear God Tonyo balito imagine natin Jack Daniels ang mga yun ni Radardo.
So makadikitan ato na ira an housekeeping liwat. Oo. So tikan kita dito no hangkana na an bartending room nga na facilities nga han bread and pastry no. So adi pirening kay andana sa duha tulo. So matikadi kitahan kanan housekeeping liwat no. So imagine nala ano, ako masyado ako yan na malipay kay pastilan. Pinaagi pagtapod haton ni Mano Dondon nga kira nagipagsumpayan. Ako la po nag-igula liwat no nga nagsusumat hinin nga maupay nga sumat. Oo. So housekeeping and C2 laboratory. As well as the front office. Oh, so para inihan o sa ini nga kuan kung tutuddan hira patiunan hiton maupay nga pamatasan pag atubang hiton. Oo, mga clients okay, di ba? Office nila. Oo, bye kita. Front office. Laboratory for housekeeping, may na naman din laundry area. Okay, washing area. Yes po. Oo, kasi siyempre kay Yeah. pagkurukuso ano, kaya nang lan mabaro hira pagkurukuso adan washing machine. Tama nga paggamit ng washing machine. Oo. Panlimpyo, kung ano Panlimpyo. tama. Panlimpyo. May dat nila mga gamit gihapon. Oo, kay tiba naglalaba nga ni bisan di color yung bubutang ni ratinin nga ang busag. So pag gawas, di nagkakamansya na. Nanlubad may da kanan kuan. So adin ira mga parte ton pag map, no? So damo ini nga ibabaroan housekeeping hapang maupay nga pag kay I think once nga ni maging magtrabaho ka mo ha mga kuan, hotels, no? Yes. Pag magtrabaho kayo sa mga hotel, mga 5-star, yun na po ang requirement talaga. TESDA assessment, oo. So kita man kamo tapos adi pa an pag Amo na yun room. an room, no? Kumbaga magrurumboy ka, no? Or pag housekeeping na. Oo. Kung hain yung bubutang iton luggage, no? Pati nan iton pagpilo-pilo iton mga taklap, no? Mga linen, no? May diton mga proper ba yang pagkuan iton na pagpilo. Pwede naman gyapon didikuan. Bathtub. Ang bathtub gihapon nga Limpyo. paglimpyo. Oo. Mao may kalano. So, usahay pagsusulod naton dito iton na hotel ano, may daghap iton dinhi pag abri nimo ton ref. Mga diri pwede imnon kay may dat bayad. Oh. Tapos naka-table setup kung baga pananglitan magdidit ka mo. So may dito ni proper kung hain iton kubiertos nga nito na kutsilyo. Oo. Oo, may dito ma-imagine na labisan na latinin nga pagpilo-pilo kung diri ka iton maaramit technique, no? Oo. So may dahiton. So makikita mo man ni mga oray good na lanim, oray good talaga nim rason para sumiring nga. Yo no nabisan na lagi hapon not allowance. No mga projects, no? Alang pa naman, no? So telepono mga setup, no? Adi an kanan andidi, no? An kanan mga kuan setup, no? Ini pagbutang ang kanan sorting, wardrobes. Oo. So good thing bagahayan na good man baga nahi-athlete na an. Kumusta man han during han pandemic? Nag-close good talaga ani. Nag-close kami kadalila pero ka months pero nag-open liwat. Kay Pero padali na-adjust an era pag iskila. Yes po, adjusted. Kay di ka man mababaro kung Dirig. online na. Oo. Kailangan good hands-on. Hands-on, face to face talaga. Ano ni mo kapakabaro example pagluto kung Oo. online lang. Online, oo. Pero limited lamang good kami Limit. during ang Oo. pandemic nga. Pero as of the moment ano, kita mo naman damo na yan naton nagkukuan. So I am hoping no with this iningaton niya na pagkasyada adto na atong pag-aghatan naton mga estudyante nga inin na hagilayon no, mapakadi ka mo good talaga. Oo, mapakadi ka mo haji imon diha kinita man kamo kanina entrada kun hain dapit. So ngayon kita ma'am. IIM, ma'am, IIM. Automotive ba na yun? So
Uy, yun eh. So, adi kita yanaan ka ng automotive servicing. So, opo din, di ba? Single qualification. Oo, so imagine, may daniyo didi pag pangayad han mga Kompleto yun nga. May da diesel, may da kuan, gasolina, may mga parts. Oo. So, amo ini iyan ka ng single course, no? Adton maruruyag, no? Adton mga titibig ang kamot. Ay, ang mahilig man kuro kalikot, ano? Kuha ka mo didi ha, GM Mondihar. Kay dako inin nga bulig para ha iyo. Kay matutuddoan ka mo maupay nga education when it comes to pagkuan talagahan equipment. Iyo nin kikilalon kung ano tawag hinin nga tanan. Ada ini. So tikang ha diesel ngan ha gas. So pati yun ano pag distrong car paano lat pag ayad, so ada inin ngayon. I think may daghep din hinirapan welding, di ba, no? Oo, so I think makukuha ta bagyapon na to or sunod na lang, no? Okay, so amo ini electrical. Oo, wirings liwat. Adi man din ni mga circuit breaker, kunti kang kon. So kanang test dagi hapon accreditation dako inin ha iyo nga bulig. So adi ang main switch. So di an kana na iraan mga proper, no? Oo, ano na tawag ni? Tool room. Oo. Ito na dito amo adi. Oo, yung jawas la, no? So, adat dida pati ang mga magkadordilayan ng mga saksakan, fire alarm, pag-install hito, ang kanan metro, Install CCTV. oo, tapos ang pag-install gihapon ng CCTV sharing ni Mano Alan. Oo. So, nga tanan ano, ang magkadordilayan ng mga stools, no? Oo. Damo ini din ni. So, okay na, no? Oh, may lecture area kita, separate lang. Oh, so may dadidilo aton lecture area, separate la. Oo, adto igbaw. So andin ni more on practical. Practical. All right. So guys, ano man, ha? Waray na niyo ibang rason para diri ka mag-enroll. Adi ka ng CCTV gihapon, no? Installation. Oo. So ato na lang kada gawas ma-extra. Oo. So again, this has been your friend, no? So again, this has been your friend from Another Stars, San Caytonio, para papampam. Good night, sweet dreams, mama, chup chup. So keep in touch, no? PM is the key, no? PM. Nagpakanila ko para mag-intro ng extra. Actually, mastering naman. Mastering naman sa istorya, eh. Hinudawad to.